Magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalu-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk, Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi nga paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin at kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Doctor and Missus Pedro Mercado, Missus Lerma Dizon, Mister and Missus Rick Laksamana, Mister and Missus Eli Carlos, Erod Valenzuela, Sophia and Gray, Beauty and Wellness Ab, Relly and Resly Carreon, Winfred and Paz Caballo, Mister and Missus Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Mamerto and Cynthia Dizon, Alexander and Resily, Elizabeth Calma, Jane Maun, Aurelio and Rowena Escoto, Michael Angelo and Maria Teresa Angeles, Adrian and Maria Cristina Bondoc, Lourdes Escoto, Nelson Dragistor, Mister and Missus Rene Rivera, kambe ding karelang pamilya. Special intention nang Antonio Principio, Ethel Di Malanta, former Mayor and Missus Buddy and Princess Dungca. Quick recovery nang Veneranda Messina, Aldi Yabut, Maria Baluyot C. Antimurin kapasalamatan da ring Parish Catechetical Ministry, COMI, Parish Media Ministry, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mister and Missus David Guevara, Mister and Missus Antonio Borlat, Mister and Missus James Ronquillo, Jane Goson Ronquillo, Estrelita and Rodolfo Di Macali, Carmelita Garcia, kambe ding karelang pamilya. King special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mister and Missus Jesse Salak and family, Maria Manalo. Birthday blessing nang Noel Aguas, Net Di Malanta, Aldre Louis Pineda. Yuri no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. King death anniversary da ri Bernadette Rosito, Felisa Sudla, Edison Flores, Marvin Mendoza, Remedios Pangilinan king kayang first death anniversary, Meliton Salunga king kayang fourth death anniversary, 9 days nang Xiao Angel Sarmiento. Kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Jose, Jeffrey, Epipania, Enrique, Corazon, Francisco, Reynaldo, Senen, Juanita, Segundina, Javier, Vicenta, Ernesto, and Emiliana. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, umpisan taya ing tradisyun ning kekatang kasalpantayanan, ing pamagsimbang bengi, ing pamanantabe king Nuan a Indung Birhen Maria, king pamagdala na king kekatang Talapangabus kilub da ring siyam a bulan. At ngeni itamu naman, siyam a aldo, kekatamung pamigunam, pamanalangin, at pamanyawad king grasya na ning Apung Ginu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. E ra kaliguran antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit, matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, uli ning kekang ligaya. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekeng kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepahayag na iti ning metung a anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ike sanang maniwala king ya ing Indu ning Dios, tanggapan mi ing saup ding keyang panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung keyang pinili ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya ampong mangiling king aldo ning painawa, ampong tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugar, pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, bang makiabe la karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Dios, bustan mu ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing metung sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. King kekang asikan dakal ing kekang pupulan. Ing Dios, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pinakutan nukarin man. O Dios, bustan mung ding sablang bansa purian da ka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, "Pepadala kayung tubud kang Juan at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan at birian yung metula kayung sinaguli king keyang aslag. At ing pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king Ibpa, ya ing mitubud kanaku." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Simbang bengi na naman, nga tamu ne pu. Dintang ne na naman pu ing metung kareng peka-highlights, pekapanenayan, itamu pu keng keni king kekatang parokya, ing magsimbang bengi ta na naman. Aliwa ya pu sana ining simbang bengi kareng mengalabasan a simbang bengi. Pero atin kung kutang kekayu, ot magsimbang bengi tamu? Pwera ketang ini pu, parti na ne ning tradisyun, parti na ne ning kultura. Only in the Philippines, karin pu mikakasimbang bengi, ne pu. O kaya kanita ing aus da, Misa de Gallo. Obat Misa de Gallo ya, ditak a history? Uli na ning, nanu ing gallo? manuk, tatso, ne pu. Ketang pamanulauk na ning manuk, maganap ing misang ganingaldo. O ita pu ing panibatan na. Obat ganingaldo kanita, kasi pu, keraklan kareng pipumpunan tamu, magobra la keng marangle. Nya pin bayu la lage keng marangle, simba da la. Nya makanyan ya pung mebuu ing Misa de Gallo. Ot mikasimbang bengi? E wari pu, e ku pa disnan ini, ha, anak ku pa kanita pu, ta sabian yu, balu na nga namu ngayo. Mika-martial law kanita. At tatandanan yu, mika-curfew. Ing curfew is from 10 o'clock, nung e ku magkamali, anggang 4 o'clock in the morning or sometimes 5 in the morning. So, makananu la makasimbang Misa de Gallo? Kebit de pu bengi, bayu ing curfew. At meg-evolve na ita, ngeni kareng bisitas, ni pu, mekayadwa na ku kanyan, bat na ku kareng kekatang mapilan a bisitas, karin la ding simbang bengi while maintaining yapin ing Misa de Gallo keng parokya. Pero keni man kekatamu, uling masyadu tang dakal, o yan, migmisa simbang bengi tamu. O yan pu ing kekatang pagmasusyan, metung yang tradisyun. Pero, nanu ya talaga iti? Metung yang pamagdebosyun. Debosyun kaninu? Keng Birhen Maria. Kalupa na pu itang abanggit ku na nyang magumpisa ya ing misa, metung ya pung paralan ning kekatamung pamanantabe king Indung Birhen. E wari pu, dela ne king keyang sepupunan ing kekatang Talapangabus, ing Ginung Jesus. Ala yang pamialiwa pu kareng ima. Deng ima, ne pu. Pilan yong bulan daralan deng anak yu keng kekong atian bayu yu ibait? 9 months, 9 a bulan. Ini pung kekatang pamagmasusi keng simbang bengi, 9 a bengi ne man, symbolizing the months. E wari pu, nung atatandanan yu, March 25, Annunciation of Jesus, ne pu. Ing pamamalita ning Anghel Gabriel. March, bilangan me anggang December, pilan yang bulan? 9 months. Anya pin pu ining kekatang kapagmasusyan. Antabayanan taya mu wari ing Birhen kabang magdebosyun tamu kaya king kekatamung pamagsimbang bengi. Nya pin, ikatamu ngan atsu ngeni keti, kailangan buwad taya ing simbang bengi, ne pu. O teno, Bisaya tang makibat. Buwan taya, ne pu. Buwan taya. 9 a bengi kanyan, akakit ya ing paring mataba, ne pu. Ngeni, nung masusuya na kayu king taba ning pari, magdala kong atsara. Bang kanita e ko makaing masuya. Pero 9 a bengi, pupusan taya. Kasi pu, potang magdala kang anak o mabuktut ka, alimbawa, e naman pwedeng time out, e wari. Alimbawa, ing Birhen Maria, March, milamnan ya. Sabian na wari, keng July, time out ku pa, ngana. E pwedeng on the fifth day na ning simbang bengi, ay among mag-Christmas party ke pu, e ku pa simba. Oy, nung e ka pwedeng bengi, pwede kang abak. Nung e ka pwedeng abak, pwede kang bengi, ne pu. Kaluguran kung kapatad, e pwede. Nya, ing kekatamu pung pamagsimbang bengi ngeni mas dinan tayang maragul a pansin. Buwan taya, ngaku pin kekayu. Kasi pu ing anak, sung e ya buu keng keya sepupunan, nang malyari kaya? Timu ing kanaku, nane king karagul a karagul, ne pu. Pilan neng banua, e pa pu mibabait. Potang kulang ya bulan, nang malyari? Ausan taya pung premature, e wari. Bisa kang Paskung premature. Lalu na kang e bisa, siguru nung pilan yang bulan, apa ya mu ing kekang asimban keng simbang bengi, e di 4 months ya mu, mekikwan ya. O, di ing kekang simbang bengi, e ing Pasku mu, mekikwan ya. O, ini pu ing pagganakan na ning kekatamung kapagmasusyan na sana, ing simbang bengi ngeni, mas migit ya kareng mengalabasan pang simbang bengi. Mas dinan tang pansin ing pamanalangin. Mas dinan tang pansin ing pamigunam, pamibule-bule, at ing pekaimportante ya pin itang dinan tang pansin ing presensya na, ing grasya na ning Apung Ginu. Nya kabang umpisan taya pu ing pamagsimbang bengi ta ngeni, kilalanan tamu nanung sasabian na king mumunang aldo, nanung grasya ing pagkalub na ning Apung Ginu kekatamu. 75 years, anya pung Monday, me-launch ne, Full of Grace nga tamu. Nanung grasya ing bibie na ning Apung Ginu kekatamu ngeni? O ini pu keng ebanghelyu, ya pin ing sala. Ing grasya na ning sala, ne pu. At tatandanan ku nyang mangalati kami, pota pung gisingan na keng ma. O, talakad na kayu, oras na, ngana. Kabilutil mang pale, ala na kong dasnan, ngana keka, ne pu. Matas ne ing aldo, ngana. Potang tinalakad na ka, automatic ita. Pabuklat na no reng awang, pabuklat na no reng kurtina, pabuklat yu no reng pasbul, detang screen door, ila nang makabuklat, ne pu. Bakit kanu? Nganang sabian ma, paburen yeng lungub ing aldo, ngana, ing sala, paburen mung sumala, uling kanung itang dalumdum, dapat mapawi ngan ita, ngana. E wari pu potang e miaslagan ing bale, babaung tuluk nga tamu, ne pu, ot babaung kulub. Kailangan miaslagan ya at kailangan maging maslag a maslag ya. Kaluguran kung kapatad, ing sala umpisa na ing sabla. Nya pin pu potang alimbawa, ating mag-shooting, menalbe na ko pu shooting, sabian na ning direktor, "Lights, camera, action," ngana. Mumuna ing lights. Dapat misindi la ngan pare sulu para magumpisa na ing egana-gana. Balu yu pung magumpisa nanding abak, ala na ke lilingunan de sulu. O neng bandang tauli, atin pa murin pung e misindi, nandin ko pa sisinyalan dening kekatang lights. Ating mapilan pa muring e misindi. E ku balu nung observant kayu. Nanu ya pu ing kelibutan ning kekatang pisamban? Olen mo, bayu ya yan. Kaslag na, ne pu. Linto ne naman ing paring mataba, o yan pu ing kelibutan. E ku balu nung kabang papunta ko lalakad keni pisamban, atin kayu na mangapansinan. Pila nang bulan kanyan, mesira ya nyang lindul itang kekatamung kurus kebabo. Ala yang sulu. Pero potang muli kayu, silipan ye, makaslag ne na naman. Balamu mo yang mamie sala ampong proteksyon. Misan pu kasi atin linapit kaku, "Mong, ot ala ya pu sulu ing kurus?" ngana. Medyu malingapngap kami keng kekatang parokya, potang e makasindi, ngana, balamu alang mamatnube kekami. Leme, ing sulu yang mamatnube, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ining sasabian na ning Ginu keng ebanghelyo. Tisinlag ya i Juan at memie yang patutu kanaku, ngana. Pero atin pang mas migit a patutu kaniti, ya pin itang potang daptan mu ing kaburian na ning Ibpa. At o ining grasya ngan yawaran tamu king first day na ning novena, ning kekatamu pung pamagsimbang bengi, king sana ing sala nang Kristo, miaslagan ya ing pangatau tamu. Sana ing sala nga iti, munye grasya kekatamu bang kanita, itamu man maging maslag tamu keng daratang a Pasku. Maging maslag tamu kareng familia tamu. Maging maslag tamu kareng taung makapadurut kekatamu. That they will experience Christmas because of our lights. Nya pin pu pansinan me ing Pasku. E pu maslag ing Pasku, manyindi kang parul. Manyindi kang Christmas lights, ne pu. Manyindi kang miyayaliwang sulu ning bale, Belen, alimbawa, maslag ing egana-gana. Uling, o yan ing daralan nang Kristo, ing sala. At makananu tang maging maslag, kalupa ning sinabi na, ita pin ing dapat parapat ating pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan, ngana. Ila pin ding dapat a parapat ding Ibpa kanaku a kanaku namang daraptan. Anya meging yang maslag a maslag. Nya itamu man o ining panagkat na, nanu ing kaburian na ning Dios kekatamu. Potang daraptan tamu ita, maging maslag tamu mu naman karing aliwa. Albe ye pu ing Indung Birhen, e wari, megumpisa ing sabla, anyang ausan ne ning Anghel Gabriel, at ibalita na ing mayap a balita. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, karin taya migmula ing pangaindu na king kekatang Talapangabus, at ketang oras a ita, meging yang maslag a maslag i Maria uling tiparan na ing kaburian na ning Dios. Itamu man, o ining panagkat ning Apung Ginu ing mumunang grasyang tanggapan tamu. Kubak mu ta king grasya na potang ing sala na, paburen tamung lungub kekatamu. at maging yang maslag ing pangatau tamu para karing aliwa. Kanita tamu pin tune mikatmuan king grasya na ning Apung Ginu. Amen. Aduan tamu king mayupayang Dios ing maging tapat tamu king kasalpantayanan at manatili king aslag ning keyang lupa. Ngatangan pung manalangin, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, miga karagdagan la sanang kalam, pagbanal karing taung mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para ring kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan king pamibie-bie makayagum king Dios, bang keta apansinan de't ayapusan ding bansang makapadurut keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekatang ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pamagmamamu mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu a pepabal kang Mariang indu ning kekang Anak, papagbanalan no reting ain a yayampang mi babo ning kekang altar. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni, panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, Misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting sakramentong tinggap mi, ipabal da kekami ing kekang kapatawaran at lugud. Ike sanang parangal king Indu ning kekang Anak, miligtas kami kapamilatan ning keyang panyatang busal mi antimong tau. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Pasalamatan tala pu ring kekatamung meging talapagdaun at menimuna kaniting misa, den pung katekista, dakal pung salamat, deng komi, ampo pa pu reng media ministry. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Bukas pu, itang alas 4 na ning ganing aldo, den pung San Antonio, ing mumunang misang ganing aldo. At pangabengi pu, deng EMDC, alas 8 ning bengi. At paganaka mu naman pu, ing misa tamung bengi ngeni, anticipated ya, ne pu, kumbaga, para bukas ya, pero ngeni taya pigmasusyan. Anya bukas pu, misa neng Domingo. Uling Sabadu na pu bukas, i-anticipate taya, balamu magmisa ne namang Domingo, ne pu. Nya, dapat simba ta bukas, deng aliwa pu, ta isipan da, itang misang Domingo karin na la simba, misa ne pung para Lunis ita. Ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at maging maslag a sulu nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, bukas pasibayu, abe-abe tamu.